Mwĩthukĩĩsya tũlikĩte ĩmwe, ĩmwe, ĩmwe nthĩnĩ wa Nĩ Kyaũ Kĩũtetya Ngũkũ. Ĩlikĩte. Nĩlikĩte nesa. Hello. Hello. Yes. Wake wata? Nesa vyũ. Nĩtawa Sami wa Mũlinge, nĩ na nzaũ ya wĩa mĩtambonĩ nthĩnĩ wa Nĩ Kyaũ Kĩũtetya Ngũkũ. Nĩtawa Mũeni. Mũeni wĩ ngalĩko syĩva? Mũvakanĩ wa Tanzania na Kenya. Ya. Mũvakanĩ wa Tanzania na Kenya. Ya, nĩ boda. Wĩanĩ. Wĩ boda? Nĩ Wĩanĩ, kũu nĩ Wĩanĩ. Kĩsionĩ kya Kilamatian kana Namanga? No, nĩ ngalĩko sya kũu Olili. Okay. Thĩna nĩ mwaũ, Mũeni? 2021 nĩnookie natwawa. Na natwawa officially. Official. Kwaĩlĩte. Ũndũ kwaĩle. Ya. Na early last year naathimwa mwana. Na nekalanga mũsyĩ nambata Ilovi kũla kwĩ mũsee wakwa. Na ndivika Ilovi, brother wake atwatĩĩa. Na mũsee wakwa ekalaa bedsitter. Na brother wake ate mũndũ mũnene. Nakwata wĩa nambĩĩa ũthũkũma. Nyie nake ndi mũdisturb nũndũ ndakesa kwasa namalikĩlĩĩla. Kyamũnenga time athũkũma nambĩĩa kũhani mũsala. Ĩĩ. Na twendee nũnesĩ, nona yu mũndũ nũkũhani. Ndo provide anything, vaingwa kĩndũ wendesye, na request mũsee wakwa namwĩa amũtavye, amanthe nyũmba. Nĩkanda wĩthĩe no twĩkale in peace. Embĩa nũkũmũtavya. Nanye nekala wĩthĩa ndikwona ũmũtavya. Ĩĩ. Na from that yani force nĩmanthe wĩa kwakwa nĩkanda nume vau. Mũsee waku yu? Nyie ne force mwene kanda, okay, nume nĩthi ngamanthe wĩa kũndũ kwake ngakĩtaa wĩka visiting. Ĩĩ. Na nĩwe nakwatie wĩa kũu kũasa. Na namũfuna kana. Na nandĩkĩa maid. Na nekala mũsee wakwa ngũlya ndũkwĩsa kũka. Okay, we nĩ fit. Na akĩsyoka. Embĩa nũke, nĩ kana nĩsovũa ngũa syĩndũ syakwa ũsu. Twĩkalanga. Kĩembĩa nĩmanthe wĩa kũu wĩ. Nĩ nakwa ndimũtavya ĩla issue, nũndũ wa kwĩthĩa nganya ndesa uma vau nyie ndĩsaũka. Ambĩa ĩ, nũndũ nũthĩle ũyũka ĩ, kana ngũkwony'a ndawa yaku. Namũkũlya, ĩ ndawa yakwa nĩ yĩva? Ambĩa, ĩla ngamĩkwata ngaũtavya. Namwĩa, it's okay, that kĩndũ kĩkani hamu. Twekala nĩwona nesie ũthi kũu ĩ. Nosa simũ syake ngethĩa no aka ũnenete namo, mara kyaũ. No kũthi tu outing ndatwĩsĩ. Mũkũnĩa simũ saa sya ũtukũ anesa ũvika nyũmba. Embĩa mumĩte syathĩnĩ nĩ ndikũasa. Aesa ũvika ũkũika. Nasie kwa simũ yake nachunguza nathĩa nĩ eĩtu awĩthaa mo, nĩmamũseleasya kũu. Namũkũlya ĩ, ĩla wambĩa wĩmanthĩa ndawa naka. Namwĩa nakwa nyie nũndũ ndikwenda kwĩsa kũwaswa nĩ mũndũ nĩsũvĩte. Ĩndĩ nĩkale kũasa mũvaka ĩla ũkekata namwanya ndilyaa ndĩkala naku. Lakini nũndũ wa issue ĩla wĩsĩ eka nĩkale vaasa. Nyie ĩla mũkavanga kwĩsa nganya move from there ngoka. Akilya na ĩndĩ twende yo vailye ũu. Na inyie ndikwona yu nĩw'a nĩna stress. Mũsyĩ kwoo ndĩsa kwĩnũka nũndũ ndakĩte. Kũi nyũmba? Kũi nyũmba wake. Ai, hapana, namba kwaka. Na yu ndolikuwa tũstruggle tũtũ kwaka. Yu ko nĩsĩ nĩka ata nũndũ nyie nĩw'a nĩna stress na nĩw'aa kĩndũ kĩu kĩinenga stress. O future nĩnendaa kwĩkala family yakwa. Mũeni ngũkũlya ĩ. Ĩvinda yĩu wasya wekalile mũsyĩ na wesa ũkwambata mwatwaana, mwailye va? Mwailye va? Nekalaa nyũmbanĩ ya bro wake. Bro ũsu wamwatĩĩie? Hapana. Ũngĩ? Ĩĩ. Na bro ũsu mekalaa ĩmwe, weethĩie mekalaa o ĩmwe eka ambatie watwawa? Nyie ndamwĩthĩa vu, no ta wokie nambata nyie. Ndamanya. Alafu nona okĩte tomantha wĩa na akwata wĩka ta ĩmũfu. Lakini kwa waisa ũmũfu. Na nĩ bedsitter? Yeah. So, ĩvinda yĩĩ mwĩkalaa o nyũmbanĩ ĩsu, mwĩkalaa o vamwe o inyuonthe? Nyie nekalaa vu nĩkwĩthĩwa yũmĩte, nũndũ nakwa nĩ maisha ndasoea. Okay. Nekalaa stress. In fact, I was stressed. Na wethĩa mũndũ ũme we ndeona ũndũ wĩna thĩna we? Ndeona ũndũ wĩ kĩtanda na kĩvĩla, sasa, hata sina ile kuenje mare. Oh, ĩthĩa vau nĩ mwĩakwatĩanga. Ya, pio kwanza. Okay. Okay. Na yu waneena na mũsee waku akekwasya ata? Ndia no kũmũvu. Ko ve kyaũ methaa maendeesye na mwana inya? Nya nĩkyo ndesoma na ikyaũ, na alafu yu kũla kũmalikĩlĩĩla mũno. Ndesoma likĩlĩla mekasya na ũkia ũsoma tanani. Yeah, so, you know, nĩsyasyaa both sides, lakini ũkĩthĩa nakwa vakwa ingũũmĩa. Nake bwana ũcio ũngĩ e nyũmba? Hapana. Ĩngĩ nde nyũmba va, maikomaa va bed sitter. Ĩngĩ ti mũsyĩ nake nĩwakĩte? No. We. Okay. Tũtumwe nake, mzee? No problem. Ah, kwate. Okay. Yo. Ĩ ya kelĩ nũ? Yeah? Ya kelĩ nĩ kyaũ? Ya mbee twĩ nayo, ya kelĩ nĩ kyaũ? Katũmwĩte oyu ya mbee. Mwĩte nyo ĩsu nĩyo yake wĩsĩ. Sawa, sawa. Eka tambe oye mwa imwe mpaka ko ya pipeline. Kana eva, pole. Awela tanĩse va wĩkala. Kumbe tisita si kĩla vandũ. Syĩthaa kũu. Na kwa Your call will continue after this important message. Ũkw'a ovisi yaku nĩwavingũwa kwa oyu. Yoswa ũendeesye ũneeni. Hash to stop update or visit an Airtel outlet with your original ID. Good. Charles. Yes. Yeah. Charles. Yes. Habari? Nzuri. Uko salama? Sorry? Uko salama? Yeah. Okay, Charles, tĩneena Kĩkamba, ũvoo waku? Yeah. Wendee nesa? Wendee nesa tamo. Kĩvalũa nĩ kĩseo? Yeah, nĩngwatene o kiasi. Nĩngwatene o kiasi, no kuya o saa ingĩ kana o saa ingĩ. Ndiendaa tũneene o ndeto nguvĩ. Ndiananga saa syaku. Ngũkũne. Ngwatene, ngwatene. Ndienda o ndeto ĩmwe kwaku. Okay. Nĩ mũsyoke. Nĩ ate kana thaki. Uno ingi wa? Eka tũmũkũnĩe. Etha no wosa. Teka nde nĩ ĩkwatene kya serious kwa ĩtha nosa. Wewe kutwavika. We no wavakwatya vu twavika. Your call will continue after this Kutwavika no va wavakwatya na. Update your SIM registration details, dial *106 hash to stop update or visit an Airtel outlet with your original ID. Nĩlenga ta mũndũ. Ũkw'a no wĩsĩ kũũ nĩ kũ? The mobile you're calling is not responding. Ah, sawa, sawa. Mweni? Yeah? Mũse, kothũkũmaa va? Ndakitari. Oo. Ĩthe itũ ndiew'aa evũvũany'a mũno. Ĩĩ, wethĩa ti ta ũnũenda tĩitumũa mũnango. Ĩĩ, naamba ũmĩtilwa vanini. Kaingĩ ndĩte ne ward round. Ĩ? Kaingĩ ndĩa ne ward round. Ũkau no mwĩneenete? Nĩmũkũnie kwa kyambĩa nĩndothi ward round. O, kũsisya ũndũ metha maamũka. Ya, na ndakĩtalĩ mũnene. Kwoou ethaa ũkũ Ilovi we? Ya. Okay. Okay. Na watata ũsisya ndeyũmbanĩtye kũseũvya mawĩthyũlũlũko, environment ya mũtwaano wenyu? Okay. Nĩ kĩla nonaa mũno, nasoma nake. Endete brother ũsu wake mũno. Okay. Nũndũ ambĩa ona itha makambĩa akamũnenga syĩndũ imwe athi nasyo. Ĩndĩ mũkũlya nĩ mũndũ mũnene ũkũani sala hivi, mũnenga syĩndũ no ũthi kwambĩsya maisha. Aimbĩa tũkaũa ingĩ. Okay, na nye issue yakwa nene ti isu, issue yakwa nĩ, okay, ũtamũtavya akamana nyũmba ĩngĩ, nye yu kana nĩkala nũndũ ĩ, mũndũ ũnamũeka nũkwĩthĩa ambetee makosokoso. Kwanza ayĩsongwasi. Nakwa nĩngwenda ĩkala vaasa namo nĩngwenda ũthũkũma. Kesi yakwa isivu nyie nĩkata yu. Mweni ngũkũlya ĩ. Mwana inya akamantha nyũmba, we no ũsyoke ũvu permanent? Nyie kwanza ngakwata mbesa no ngamũkomboea nyie no syoka. Akakomboewa no athi? No athi. Nũndũ yu nĩ Ndio, mo, ndio maana ve kĩndũ behind. Nũndũ yu etha no ũthũkũmaa na ndaamantha nyũmba, ndeonania nĩ wotendaa kũthi. No na ũũ mũkono atamũya. Okay. Ũndũ keka nĩwethie na ngati sya kũmũya athi ethĩa aendie manga. Kwoou okĩte vau nũndũ wa mwana ũsu akauma vu nĩwasyoka vu ũte ũi wĩanĩ ĩngĩ. Aiye, ambĩĩe ũmbũthya nũndũ ĩvinda ĩngĩ nĩnoonie ainzũngĩlanga. Ũmbra. Ambĩĩe ũmbũthya nĩmenaa kĩvũthya. Ũmbra ũsu yu. Ya, nĩ mũndũ mũima. Kũu nĩ mũndũ wĩ at the same age. Mũndũ na 25 years. Wethĩa nĩwe ũkũsũngĩa, ũkethĩa ndana ũsũngĩa nesa. Nĩtawona ũndũ mũndũ ũsu ũkũsũngĩa, ũkona mũndũ ũsu no wĩsĩ andũ imo, ũndũ maile ĩtha maĩka, kũu akili syake no simwe ti kana. Nĩw'o. Ndaĩkw'a ta mũndũ mũima. Okay. Yeah, yeah. Sawa sawa, eka tũtethye ĩndĩ tondũ mũsee ndana E ward round ĩsu.